tere õhtust! On reede 12. november ja te vaatate Tallinna uudiseid. Kõigepealt ülevaade tänastest teemadest. Nõmme tähistab täna ajaloolist linnaõiguste andmise 95. aastapäeva. Tallinna koolibussid saavad lõbusad illustratsioonid. Täna algab pimedate ööde filmifestival PÖFF. See nädal tõi rõõmustava uudise Tallinna haigla kohta. Projekteerimise leping sai eile alla kirjutatud ja täna võib öelda, et suur haigla rajamisega on alustatud. Meil on täna stuudios ka Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart, kes on aastaid Tallinna haigla teoks seismise eest seisnud. Tere õhtust! Tere õhtust! Öelge, kui oluline ikkagi see eilne allkirjastamine uue partneriga itaallasega, kui oluline etapp see Tallinna haigla kogu teoks saamise protsessis on? Tõepoolest, seda saab kinnitada, et projekteerimislepingu allkirjastamine on väga tähtis verstapost, aga see kindlasti ei ole esimene samm, sest tänaseks on juba kinnitatud detailplaneering ja meil on juba olemas meditsiinitehnoloogiat eelprojekt. Ilma selleta ei oleks võimalik ka projektiga tegeleda, ehk siis ehitusprojektiga. Ja tuleb tunnistada, et me oleme väga pingelises graafikus. Selleks, et me saaksime Euroopa vahendeid kasutada, meil peab olema aastaks 2027 haigla valmis ja ta peab ka uksed avama selleks ajaks. Ja juba praegu, lähtuvas sellest graafikust, me saame öelda, et esimene samm on tehtud õigel ajal. Ja nüüd kaks aastat projekteerimist, peale seda ehitushanke välja kuulutamine ja samal aastal peab alustama, tuleb alustada ka ehitusprotsessiga ja 2026 hoone peab olema valmis, siis tuleb seadmed sisse tuua ja nagu ma ütlesin, 2027. aastaks haigla peab uksed avama. Aga selle suur projekti, mida on nüüd ka iga tegustatult nimetatud sajandi suur projektiks, selle rahastamine eelarve oli 520 miljonit. Rohkem kui pool tuleb Tallinna poolt praegu. No, praeguse seisuga. Ja see on ju õige, et ka arstide meeleolu ja motivatsioon peavad olema kõrged. Sest selle projekti tähendus on palju laiem kui ainult Tallinna elanike vajaduste rahuldamine. Et me tegelikult loome meditsiinikeskuse, mis toob meile uusi meditsiinitehnoloogiaid, kindlasti toob kompetentsus juurde ja see on ka vajalik meditsiinistatistika ja see kõik annab loomulikult võimaluse ka luua platformi meditsiiniteaduse arendamiseks ja see kõik omakorda peab tähendama, et meie arstid on motiveeritud töötama Tallinnas, Eestis, Tallinna haiglas. Ja lähtuvalt sellest me loomulikult ootame, et ka riigipanus oleks ka esiteks olemas ja maksimaalselt suur. Täna me räägime sellest, et 280 miljonit tuleb Euroopa komisjoni poolt ja tegelikult me juba praegu saame aru, et tõenäoliselt see eelarve saab olema suurem kui 520 miljonit, sest ehitushinnad kasvavad väga kiiresti. Jah, Tallinna jaoks see on suur prioriteet. Meil on arusaam, kuidas vajalike vahendeid akumuleerida, aga me jätkuvalt arvame, et see projekt väärib ka riigi toetust. Edu teile ja aitäh täna selgitusi jagamast ja loodame, et see 6 aastat, mis on praegu plaanitud, läheb nii nagu vaja ja rahastus saab ka teatud muudatusi. Aitäh! Meie aga jätkame teistel teemadel. Tallinna linnapildis võib hommikutundidel näha juba mitu päeva lõbusalt dekoreeritud koolibusse. Ja need on õpilastes piisavalt palju elevust tekitanud. Bussid toovad lapsi Viimsist, Tamneemest ja Diskrest Tallinnasse kooli.
Linnapildis eristuvad uued bussid enda väliskujunduse poolest, mis valiti välja vastaval Intee konkursil ja on inspireeritud turvalisest koos reisimisest. Uue koolibussiga on sõit tunduvalt sujuvam, isegi parem kui uutes linnaliinibussides. Seda võisime tõdeda, kui tegime väikese proovisõidu. Avad sellise hämminguga, et huvitav, kas me sattusime Lux Expressi või Lux Charterisse. Bussi saab paigutada kaks ratastooli. Sellega sissesõitmine on tehtud samuti üsna mugavaks. Bussi võib juba kaugelt ära tunda, sest sellele tehti erikujundus. Erikujunduse leidmiseks korraldati konkurss ja laiapõhjaline žürii valis võidutöö. Mida mina otsisin võidutööst, oli just see minimalistlikkus ja võib-olla selline linnaruumi kaunistav töö ja just sellepärast ma arvan valiti ka see lõpuks. Nädal aega on bussid saanud juba linnas sõita. Liinid on samad, mis varemgi. Lapsi tuuakse Viimsist, Tamneemelt ja Tiskrest. Õpilased on koolibussi juba omaks võtnud. Isegi kui nad sõidavad liinibussil ja näevad, et koolibussi saabumine, siis nad lähevad liinibussist välja ja kohe lähevad koolibussi sisse. Bussid toovad lapsed hommikuti kooli. Sõiduajad võib leida tallinn.ee/koolibuss leheküljelt. Tööväelisel ajal aga saavad lasteasutused kasutada busse ekskursioonideks või muudeks sõitudeks. Miks aga Tallinnale üldse koolibusse vaja on? Kui me selle projektiga alustasime, siis oli mõte selles, et just nendest piirkondest, kus sageli tuuakse õpilased autoga linna kooli, panna spetsiaalne buss käima, sest sageli me näeme, et lapsevanem just nendest piirkondest tuli spetsiaalselt selleks, et vedada last kooli ja siis sõitis tagasi. Bussides on turvavööd ja mitmed mugavused, teiste hulgas ka USB-laadija. Nõmme linnaosa tähistab täna linnaõiguste andmise 95. aastapäeva. Nõmme liideti Tallinnaga aastal 1940, kuid paljude nõmmekate jaoks on idee oma linnast siiani väärt mõte. Päeva tähistatakse iga aastaselt vahvate tegevuste ja kontserttaktustega, mille jooksul antakse üle ka Nikolai von Kleeni pronkskuju tublile Nõmme organisatsioonile või inimesele. Nõmme inimesed on tuntud oma tugeva kogukonna tunde poolest ning tunnevad suurt uhkust enda linnaosa üle. Väiksed majakesed ei meeldi need arendajate tornmajad siin vahel. Nii et niisugune väga kodune linn on. Juubelihõngulisest päevast oli hommikul osa saama tulnud juba hulk inimesi. Kell 10 avati Nõmme majas näitus Nikolai von Kleen 180 ja linnaks saamise lugu, kus nõmmekad said tutvuda oma linnaosa minevikuga. Mõni tundis Kleeniga rohkemgi sidet kui teised. Minu vanaema kasvas üles Kleeni peres. Tema kasvas üles ja siis, kui ta suureks abielus, siis isegi Klein andis talle ilma raha ja kõigit ja sinna Õuna tänavale suure krundi. Seejärel viis tuntud ajaloolane Leho Lõhmus huvilised ajaloorännakule mõõda Nõmme tänavaid. Ma olen siin palju jalutanud, aga see oli üllatus kõik neid maju ja kuulda nende kohta. Ja mul on pildid olemas, ma hakkan seda edasi uurima. Aastatel 1926 kuni 1940, kui Nõmme oli eraldiseisev linn, olid siin olemas kõik vajalikud linnaasutused. Oma kool, lastekodu, vanadekodu ja haigla. Samas hoiti sümbioosi Tallinnaga. Kaks kolmandiku nõmmelastest käis Tallinnas tööd, aga samas tallinlased käisid jälle Nõmmel puhkamas. Siin oli hulgaliselt lõbustusasutusi, restorane ja muid, nii et ta oli nagu niisugune tööjaotus oli Tallinnaga täiesti olema. Keskpäeval kohtusid nõmmekad päästekomando ees, kus linnavalitsus kostitas neid tee ja muffinitega. Selle aastal tegelikult me oleme eriliselt toonud esile just Nõmme linnaloomise loo ja ka Nikolai von Kleeni eluloo, sellepärast, et täitus ju meil Nõmme rajajal 16. juulil 180 aastat ja tegelikult ju Kleeni lossil 135 aastat. Vabaduse väljakule on püstitatud statsionaarne koroonaennetuspunkt, kus saab vaktsineerida, testida ja nõu küsida. Huvi vaktsineerimise vastu on üsna suur ja vaktsineerida saab kõigi Eestis kasutusel olevate vaktsiinidega. Tallinna linn pakub koostöös Confidoga Vabaduse väljaku koroonaennetuspunktides testimisvõimalust eelbroneeringu alusel. Vaktsineerima ja nõustama saab aga elavas järjekorras. Lähete vaktsineerima? Ja muidugi. Mitmes doos tuleb? Kolmas. Kuna AstraZenecat saab teha nüüd 5 kuu möödudes, siis on
võimalus käes. Te miks otsustasite ikkagi kolmanda teha? No aga peab ju enda tervise eest ja teiste tervise eest ju seisma. Punktide on täna kolmandat päeva avatud. Esimese kahe päevaga teenindati 620 inimest. Tänase päeva lõunaks oli vaktsiini kätte saanud juba 91 inimest. Meil on tõesti väga palju rahvast ja nad kõik on kuidagi päeva peale hajutatud, et väga suuri järjekord ei ole. Et saab tulla, peab võib-olla maksimaalselt 15 minutit ootama, siis saab vaktsineerida. Või siis nõu küsida, arutame, räägime kõik lahti, et mingid küsimusi ei jääks. Ja siis 15 minutit peale vaktsineerimist siin istuda, et vaadata, et kõik oleks hästi. Uue teenusena on Tallinnas võimalik vaktsineerimisbrigaad ka koju kutsuda. Eel registreerida saab telefonil 666-2727. Avatud on vaktsineerimispunktid ka Lindakivi Kultuurikeskuses ja Põhja-Tallinna kogukonnamajas. Lähiajal on plaanis vaktsineerimispunkte avada veelgi. Vabaduse väljaku punkt on avatud iga päev kella 9.21. Täna saab alguse 25. Pimedate ööde filmifestival. Just praegu toimub Alexela kontsertimajas festivali pidulik avamine. PÖFF on saanud Tallinna kultuurisündmuste kalendris üheks maatähiseks. Kokku on 28. novembrini toimuva festivali põhiprogrammis 181 filmi 74 riigist. Et meil on super hea programm. Tõsiselt, et ma ei kadesta neid, kes peavad sealt hakkama valima oma kolme või viite või kümmet filmi. Ja seda ma ootangi ja ootan ja loodan, et me saaksime samuti nagu möödunud aastal, et keegi haigeks ei jääks ja me turvaliselt suudaksime selle PÖFFi ära teha. Tallinn on pannud välja 20 000 euro suuruse peaauhinna, millele kandideerib 19 filmi. Pimedate ööde filmifestival ehk PÖFF meelitab Tallinna ligi 1400 filmitegijat, filmitööstuse professionaali ja ajakirjanikub, lisaks arvukalt filmisõpru nii Eestist kui välisriikidest. Tegu on Põhja-Euroopa ainsa A-kategooria filmifestivaliga, mis asetab ürituse samasse klubisse selliste maailma tippfestivalidega nagu Cannes, Venetsia ja Berliin. Ja nüüd ülevaade nädalavahetuse ilma prognoosist. Öötundidel tuleb juba arvestada ka kergete miinuskraadidega. Hüül vastu homset on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Homme päeval pilvisus tiheneb, kuid ilm on sajuta. Õhutemperatuur 4-5 kraadi. Hüül vastu pühapäeva on pilves selgimistega ilm või peidi sadada. Õhutemperatuuri on oodata -1-+1 kraad. Pühapäeva päeval pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub põhjatuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 3-4 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuuri on oodata -2-4 kraadi. Esmaspäeva päeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur 0-+2 kraadi. Selleks nädalaks Tallinna uudistest kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Pühapäeval aga kutsume teid vaatama saadet Tallinna Panoraam, mis teeb meeleoluka tagasi vaate lõppevale nädalale. Ja seda kanalil Tuu on eli pühapäeval algusega kell 18. Praegu aga ilusat õhtut!